Alhamdulillah, bak thon 2017 baroesa, di kamoe na peue kheun geubantu lé Bang Kausar Muhammad Yus keu masjid, yaitu untuk pembangunan sarana dan prasarana masjid. Kheun meunyoe harapan ilée, mudah-mudahan gobnyan jinoe, karena ka geucalon droe untuk calon anggota DPR RI dari Partai Demokrat, mudah-mudahan gobnyan beumeunang dan beugeudamé duek keudeh u DPR RI. Laén peusan, mudah-mudahan sebagaimana nyang ka u likot sering geubantu masyarakat deungon aspirasi-aspirasi ukeue, mudah-mudahan apabila gobnyan ka lewat singoh DPR RI, mudah-mudahan beuseumakin banyak geubantu masyarakat.